Salom. Huria na hinaulongan di bagasan goar ni Tuhan ta Yesus Kristus. Taparade marohatta laho mamuji debata marhite parminggota diobason ima minggu apen na patuluhon. Temane mingguta sadarion ima dihalunguton rohaku do debata ni hatuoku. Atong tapahibul marohata tapakitik kita marhahohomon mahita satoki. Amin. Tapuji Tuhata, marede hita sian bukwede nomor 30 ayat sada dohot ayat 4. Di bagasan goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, namano palangit dohot tanoon. Amen. Patuginjang ma tuhamuna hamu ale akka harbangan, patuginjang mahamu ale akka pitusian narobi, asabongot raja ni hamulyaon. Ise ulaning raja ni hamulyaw ni ima Jehovah nagogo jala ulubalang. Jehovah ulubalang di hamusuon. Patuginjang ma tuhamuna hamu ale akka harbangan. Jala patuginjang mahamu ale akka pitusian narobi. Asabongot raja ni hamulyaw ni. Ise ulaning ibana raja ni hamulyaw ni ima Jehovah Sebot ibana do raja ni hamulyaw ni. Haleluya. Haleluya.
Sangyang Mahita. Ale Tuhan debata, ajarhon ma Tuhami aturanmu, unang tadikon hami, patonggor ma mata nami, asa hutadahami hatuon nami nasian hoy. Pargogoy hami marhite-hite hatam, padaw masian hami nasapoda nalipe, saitogihon mahami tuak kadalanmu, asa hutadahami ho, hanguluan nami mangulu manang mate pehami. Marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus anakmi. Amen. Pundul maham. Tabegema korsian ina parari Kamis.
Tapuji Tuhatta marende hita sian buku nomor 430 sia ayat sada 1-2 ditambah 4. Lasni rohakon, hai sadarion, donicakan Yesus amargo saon, saya toporon, hai raderion, haluan dame peadon dion, ai ditikion, dame rohamon, tangku Yesus Tuhami sadari. Huriani Tuhatta, hatani debata, nagabi patujolo ni jamita, di minggutta sadarion, ima natar surat di Markus bidusada, mamukasian ayat sada sahat rodi ayat walu. Markus bidusada, mamukasian ayat sada sahat rodi ayat walu. Asata jahama margati soring. Pamaritahon ni si Johannes Padidi. Onma mula ni barita nauli ni Yesus Kristus. Suara ni naman jauh-jauh di halongonan, paturi hamuma dalan ni Tuhani, pahornop hamuma si dalanan nai. Jadi ruar ma sude pangisi ni tano Judea, ro di sude halak Jerusalem, manopot ibana, jala di pandidihon do nasida di batang aik Jordan, dung ditopoti be dosana. Odo jamitana, na Roma siap pudiku na gumogo sian ahu, na hurang tamado ahu pauduk ahu, makar hari talini si patuna. Ido sahatna, martua maak ka na manangihon hata ni debata, na upeopsa jala na maulahosa. Amin. Maredehita sian bukuende nomor 300 sada ayat sada 1 ayat 2. sadarian paujugi sadarian.
jami sadarion mangaluhoi kataplah tu Yesus lo sadarion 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 paujudi sadarion. Huria na hinahulungan ni Tuhatta Yesus Kristus, tatopoti ma dosata nagodangi tuadopan ni debata martangiang mahita di bagasan rohatabe. Ama nami na di Banua Ginjang di bagasan goar ni Yesus Kristus Tuhan nami. Hodo Tuhan pargogo naso hatu dosan sito palangit dohot tano. Mula ni nasa hasitongan dohot hati goran. Laho manguhumi nasa manusia. Rodo hami marsomba tuado pamu. Manul solidosa dohot pangalosion nami. Maradopon patikmu. Jot-jot dohami mangoloi ela-ela ni sibolis. Dohot bakko nami najati. Natamasi tutudo hona uhum muhami. Hombartu pangalosion nami. Alai na manol solido hami disude najat na hubayan hami. Umbahay ni rodo hami tuadopanmu. Pasahaton salhut hadirion nami. Dohot manol soli sude dosa nami. Asi maroham dihami. Sesama sude dosa dohot pangalasion nami. Aletondi parbadia. Sodangi marohan nami. Jala pargogoy mahami mangulahon hombartu lomoni roham. Pai mahu jalohami hanguluan saleleng nileleng na. Di bagasan pakaulongion ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosata. Para siroha jala pardenggan bahasa do Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tuhita hobbar tu akka dosata. Jala dang dibaloson tuhita hobbar tu akka hajahatota. Songon asini ama-ama tu akka anakna. Asini rohani Jahoba diakka na makabiari ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Udul maham. Tabegema korsian paduan suara narwastu. Tapuji Tuhata marendehita sian bukuende nomor 440 ayat 1 sahatu ayat 2.
Huriani tuhata, hatani debata, nagebedala tungulu nai baru, di bagasan mingguta sadarion. Ima natar surat di Pesalmen bindu tolu ayat 10 alu. Songonon ma hatani tuhata. Idama sainol noldo matani Jahoba tu akka nama kabiari ibana akka nama kalunguton asini rohana ido sahatna atong rakmane ngido gogo mahita tu adopan ni debata ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulaon na hombartu hatami amin. Tabigema korsian amani huriata. Tapuji Tuhan marendehita sian buku de nomor 45 ayat 3 tabab itu. Urian itu hata tahatid dakon ma hapor siautai songon na hinatid dakon ni dongata sa hapor siaut di portibion rap mandok mahita au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suhatu dosan na mano palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Antondi parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata namanaon na bernit di pangumuman ni Silatus namati tarpajal do ibana di hau pinor silang jala tuat tu banuatoru dung ditanum na mulak mangulu diari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pe mamulak sogot tu tanaon
manguhumi halat na mangulu dohok na mate, au porsea ditondi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohok diasaan ni dosa, dohok dihatai na mandok, mulak mangulu dosogok daging ni halak nong mate, dohok dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabegema korsian pepeni huriata. Tabegema tikting na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan saminggo. Shalom. Hurian itu hata bagasan guar itu hata Yesus Kristus. Tapi gema titing na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan sa mingguan. Na parjolo ruas na taba. Mulai minggu sadarion tanggal 14 Desember 2025. Martaba ma ruas ni huriata ima keluarga ni amata John Paulus Simatupang dohot inata eka Nina Borumunte dohot dua dakdanak borua ima Eleora Boru Simatupang dohot Jokin Boru Simatupang namaringanan di Jalan Saudara Perumahan Golden Place nomor 10 masuk sektor Onom Molorodo nasida pinangido asa jongjong manasida maulate ma udul mamu napaduahon titing parbogason titing paduahon di hari Jumat tanggal 10 Desember 2025 maringanan di gereja tahun mananggigapi padang bulan naeng majalo pasu-pasu parbogason ma juen sitopanus si jabat SSN anak ni amata si tua do trandus tambatua si jabat tubuni inata lastiur maida boru tabunan SKM namaringanan di Jalan Jahe 2 nomor 10 tolu ruas ni huriata GKP Padang Bulan Resort Padang Bulan Sada masuk sektor 12 dohot Orwana Elsa C. Lubatoruan SPD boru ni amata Isobel Lubatoruan tubuni inata Rasmi Helena boru Batubara namaringanan di onan Rura Julu Desa Sipultak, Kecamatan Pagaran Tapanuli Utara, anggota Jemaat GPDI Desa Sipultak. Napatuluhon, diakoni si Palas Rohani di akhir tahun. Di hari Minggu tanggal 21 Desember 2025, dung sipul parmingguon arian. Di Patupa Huriatado Pasahaton, diakoni si Palas Roha akhir tahun tuaka ruas ni huriata ama ina nama balu lansia yatin piatu janda pendeta situa emeritus situa aktif majelis guru-guru sekolah minggu pegawai dohot aka pelayan ni huriata mardomu tusi pinangido tuhita ruas ni huriata na masuk kategori I asaroma hita di hari Minggu tanggal 21 Desember 2025 di parmingguon arian jalamangido hami dihita saluhutna penatua sektor asa di pabotohon ma tu ruas ni huriata di sektor ta ganup na paupaton
Padidion Danak. Di hari Jumat tanggal 26 Desember 2025 manang Natal paduahon. Di Parminggota Arian di Patupa Huriata do Padidion Nabadia tuak kada danak. Mardomutusi pinangido tuak kanatoras ruas ni Huriata. Mula adong nalaw madoho ti Padidion nya kaya na kota. Asa tadaptar homa tu situa sektor ta masing-masing. Manang tu kantor sekretariat atan ni Huriata. Namangihut manang napaituhon na palimahon bantuan GKP Peduli. Na di hari Minggu tanggal 7 Desember 2025 nunga di Patupa Huriata persembahan khusus berupa amplop GKP Peduli songon mangurupi akadongata nahona korban banjir na adong di Tapteng, Sibolga, Tapanuli Selatan do Taput. Di Parminggon Manogot do Arian gudang na 20.115.000. Jalanunga tapasahat tu kantor pusat Sinode Marhite Kepala Departemen Diakoni Pusat. Di Parmingguon Botari dohot Borngin gudang na 10.720.000 rupiah. Tapasahat main tukas ni Huriata songon na mangurupi diakoni ni Huriata tuaka ruas ni Huriata na berdampak korban banjir. Mula tema di damang dohot dainang suang songoni nang di yanakon nami mahasiswa na mga lehon pangurupion ima tuak kadongata na korban banjir. Di pasu-pasu tuhata mahita, jala totong mahita di bagasan haipason. Na mangihut, manang na paonopon, barita ni parhepengota, ima di bagasan Saminggon, boyma taida di harotas naung di parade ni Huriata di jolo ni gereja di atas meja. Asaboy ma taida di si kondisi ni parhepengota di bagasan Saminggon. Namangihut persembahan bunga altar di Patupa sian sada keluarga sian sektor 10 sada. Mula tema dinasida jala saya ditabai tuhatama akarejeki. Na terakhir namar tugas makubasi manang majakon haroro ni ruas inamar minggu di mingguta tanggal 21 Desember 2025 di Parmingguon Manogot sian sektor 2 dohot napasobulung ni Huriata. Di Parmingguon Arian sian seksi Paropuan dohot napasobulung ni Huriata. Di Parmingguon Botari sian sektor tolu dohot napasobulung ni Huriata. Di Parmingguon Borngin sian sektor 4 dohot napasobulung ni Huriata. So nima akatiting namasa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan Saminggon. Dinalaho para di orwata hita menomu-nomu hata ni tuhata maredde mahita.
dame ni debata na sumurong sian saluhut naroha, imana mangaramoti, ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Na inaulongan di bagasan gorni Tuhata Yesus Kristus, jamita di minggu tasadarion, minggu apen patuluhon, tersurat di panurirang Mika bidu pitu, ayat pitu sahat rodi 10 tulu. Songonomma didok takasma tapai hutihut. Alai yang goahu manatap tu Jehovah do. Jadi dihalungut torohaku do debata ni hatuaoku. Saya tangi honon ni debataku doau. Unako marlas ni roha ali musuku midaahu. Ay tinggak piahu say hehedo ahu muse. Ay hudul piahu nuaeng di bagasan hahulomon Jehovah do panodang diahu. Usungokku do rimas ni Jehovah ay do pakibana ahu mardosa. Paima di badahon ibana badakku jala maruli uhu mahu di bahen. Saitugun na do ahu sugut tu hati uron. Idaoku do hati goranna. Alai daun ni musuku may sugut jala hukupan ni haurahon buhina. Ibana naung maddo tuau. Di dia do Jehovah di batam. Marsobu-sobu mataku marnida nasida. Dukona lutak songon gabbo di alaman. Nungaro hari parpaulion di parikmu, ari parholangan ni patik doi, ari haroroan ni halak doi tumopot ho siana sur, dohot siana kahutan ni Misir, jala siya Misir sahat ro di batang aek, jala siya luat, siya laut tu laut, jala siya tor tu tor. Alai gabi halongangan matanoi ala ni pangisina binahen ni parbue ni pabahenan nasida ido sahakna. Na inaulongan di bagasan gor ni Tuhata Yesus Kristus kata ni dibatan na sinuraton ni panurirang Mikaon paingotok kita di minggu apen patuluhon namadok dihalungut rohaku do dibata hatuaoku. Berharap kepada Allah yang menyelamatkan. Dihalungut rohaku. Nah pasti sada pengakuan dohot iman percaya hanya melalui kasih Kristus yang dianugerahkan oleh Allah, maka manusia menikmati keselamatan. Alani dangadok kalunguton ni halungunon ni rohani jolma di portibion manak pakirimon di luar ni huaso ni debata nagabe si palua. Disikap dohot tindakan na pinabotohon ni panurirang Mika marhite jamitaon paingoton bangsa Israel do sasitonga secara khusus di dosa dohot pangalaw sion nasida dihata ni debata jalanunga gabe marsobba nasida tuak kadebata siliban aladang ditadda nasida be debata nasasitong na. Gabi diuhum debatama na sida. Muluboy didok ketika Mika menyampaikan ini adalah masa-masa kehancuran.
bangsa Israel karena terbuang ke Babel. Bangsa Babel bersukacita karena bangsa Israel yang menganggap bangsa itu power telah jatuh terpuruk. Gabi budak. Jala bangsa Babel na menguasai. Alani uhum ni debatado sa sitong natubangsoy dangala ni kekuatan ni musunay manang bangso Babili. Gabi di paingoton si Mika di jamitaon pengakuan dosa na sangat dalam. Dohot pertobatan na dirindukan ni si Mika siap bangsoy sadiri. Ale parjolo sahali maibana secara individu manang secara pribadi makngakuhon manang manadahod dirina diado panidibata na say makirim jala makalunguton Jahoba. Ido ibana alayang goahu manatap tu Jahoba do. Jala dihalungut rohaku do debata ni hatua oku. Saya tangihonon ni debataku doau. Sampai sekarang sebenarnya sulit manusia mengaku keberadaannya di hadapan Tuhan. Molotuk pe merminggu hita tiap minggu jamitau paingotor do asata sadari do keberadata di nomor minggui manang ngamar saur dohot di bata tu mangihon hatana. Tohodo sasitonga tu di bata Jahoba do hita manatap di sudi panggulmiton ninguluta jala malungun. Naik koleonon ni di bata do di hita haluaon. Memang nung ngagabi ungkapan na biasa nuay yang di Portibio nate. Mula dong namasa, Tuhan, itu rin na topu. Ya Tuhan. Mula bahasa Indonesia, ya Allah, inna muse. Perbueni hapor siyaw, doi mulin na, murala daw. Dang binoto, imana man naubotoy na maddokyet eh. Molo marsaur hita dohot debata yakin do hita tangihonon di debata suarata mamuji pasanga pibana. Jala tohodo debata na tahalunguton di sude panggulmiton ningoluta. Ini menjadi koreksi di dalam kehidupan kita. Ada cara egoismenya Nabi Mika di sini. Secara individu dan pribadi dia berkata, aku merindukan Tuhanku, mengharapkan Tuhanku. Tuhanku akan mendengar doaku. Au. Memang, au porsea nita doante, au porsea. Hami majongjong mahita makatidak ko kaporsiaw tamoloy na di gereja, di kebaktian. Dak tadok, hami porsea, dak semuni. Aladak terjami na tok kaporsiaw ni dongan. Olah kaporsiaw kudo terjaminau di ngoluku. Ini pelajaran bagi kita. Aku percaya kepada Tuhan. Maka katakanlah dalam hidupmu, aku diselamatkan Tuhan. Suaraku didengar Tuhan dan Tuhan mengabulkan segala permintaanku. Oman pribadi ini Nabi Mika. Dan oleh mana madoke hamu bangsa Israel ngamerdosa hamu. Mula mahamu tu debatanangin. Alido ibana au naung merdosa dia do panidibata dia sia takas di dok usungoku dori mas ni Jahoba ai do pa ibana do au merdosa pa ima dibadahon ibana badakku jalam maruli uhum au dibahen usungoku marimas ni Jahoba. Tak kalak batak si Mikau. Mulu halak batak, sonau salah ini dote. Akama mazo sinukun manang pribadi masing-masing dalam kehidupan Bapak.
Siapa yang bikin gagal rumah tangga? Si bapak selalu menyalahkan ibu-ibu. Ayalani hodo sayna. Ngagudangin na ilian nakamata kapasupasu na siya debata tuakay natay imagazina. Ngasudi huleo ni namuse, hape isip panggudang. Di mana mau boto Eropa nih? Yang mengendalikan keluarga dianggap adalah ibu sebagai ibu rumah tangga, padahal halak Batak. Bandai doko nakka ibu perdijabu ate. Ijabu matoru satu. Molo haluaro jam 10 malam mulai jam 2 pagi barang minuto bi ngaka or portibio molo ibu. Ale molo bapa bu itu kan? Mana ngasadi hari pi mula bu itu bapa dak pala persoalan nih. Dang repot portibio taringot tu sih. Ale akibat nih seluruh perbuatan ini ada kehancuran rumah tangga. Yang salah siapa? Ibu. Gak si bapak daw. Roma si ibu membela. Isudi panggul mito ning ulunay. Lumobi mo loy songgaki ba na anak nga. Daw lo domuruk si ibu tudak dana. Jugul niyon nin na mo lo basa batak. Jala dituding musi di buti. Songo bapak na doon nin na. Bapak na salat to. Alanido dakya merdu sa halak batak. Ay molodonok kuno ay mamerdu sa dusudi halak Kristeno sa sitong marminggu pa imana so tikos ngulune. Nahibat dupa dito puak siya na manudui. 30 taon mau padita resort, 30 taon nga patsiun di Huria Kristen Indonesia. Guarhu tarsura di acarai padita tuljul betul ngay tada jemaah gikapira. Ngaya hudok nama satu-satunya di dunia nih. Padita tulu Juni. Hamuak kaama pardusa do. Daktikos. Hianikku di gereja merjamita. Itorso merminggu do akamay. Torso edde punguanama pinangarong. Say ditudu mahami. Ay nahiba padita tulu Juno. Ninaiguari mo say. Dak padita tulu wingido. Ngamared di hami denggam, merminggu denggam, besay hami tuduin na muse. Ay kinata, dianggap iba na lang merdosa iba na merminggu yato. Segala sesuatu apa yang dilakukan oleh manusia di dunia ini ketika terpuruk tidak menganggap hukuman Tuhan. Ay wasa ba nomu Tuhan? Songonon. Tuawin, anggoy sudido ita, akay na piolo do songon niya te. Idak ko lang naman na sala rupa ni. Wasa Tuhan. Baru dibadikom matulungan na nasing. Buasa Tuhan bay no mutuaw songon, dia tu sianu daw. Hapi auring gas merminggu sianu dakyain. Daulo do songon ni pemahaman nito ngatongan ni Kristenota. Molo si Mika Madok, tarimas debata tuaw. Alani dosaku inna ibana. Tarimas. Jalay konayok doi. Alay maruli uhum doaw dibain. Jalaung godang gua sini rohana tuaw. Molo huakui dosaku. Molo hutopoti dosaku. Molo hutada diriku. Dang diuhum si Mika bangsa Israel. Ale dia uhonibana matudirina pakirimot tu debata ala ni dosana. Holano di dokonibana si paingot. Hamuak kamusuku nang marlas ni roha hamuin na dia itu elu. Unak ko marlas ni roha ale musuku midau. Ay tinggak peau say hehe do muse. Hudul piau nuang di bagasak kahulumon, Jehovah do panodang diau. Hai musuhku, jangan bersukacita karena aku terjatuh, karena aku hancur, karena aku tidak mendapat jabatan, karena aku tidak menikmati sebagaimana engkau menikmati hidup. Tuhan akan mengembalikan saya. Udah nakinga sautik taringot tu simi kau dak kalak batak, Allah halak batak.
menguhumi do. Anggo simika daw, jalay do ibana tu tumusunay. Unak pula maras ni rohamu, alana paula kon ni Tuhan iduan nonau. Sian hahulu mo ni Tuhati urun. Tuhan yang mengembalikan saya kepada terang dari kegelapan. Molohud dulawuti di pahehe Tuhan. Jadi unang lecehon au. Hamu akamu suku. Alanya nagudang musuh na to. Gudang musuh tay portibio na te. Coba jo amang do tamu inang hari Minggu naro tanggal 20 sada rapak jo hamu buti merda lebegak. Masih tiopan baru diboyong opak danak sa keluarga. Haluar siya jabu rapak buti tori kuci jabu. Torrebot do tetangga do akahaliangun kasibulis. Sehira keluarga do napuna surgui. Torin na di. Ay siguro hanat tong mamere. Coba jo uliha mo inang. Nasuguar rohani na merasa diri na roha. Baru idok koma, sehira manumulin na. Kalau dosong nito. Manusia senantiasa mencatat dosa-dosa orang lain, tetapi dosanya tidak pernah dicatat. Dan ketika Tuhan menghukum, Mika menyadari Tuhan menghukum saya. Jadi ngok mamang dot tamuina, dakya dihukum donga kita dah. Danga dong hubungan ni donga tu hita. Molo gagal hita la ni dosat tadi badi uhum debata. Ale paula kon ni debata do musea ubal gado holong irohana tu hita. Asal maolo mangaku dosana. Usungokku do rimas ni debata ay do pakibana do au merdosa. Jadi suatu ngadonga te do pak dongan na merdosa. Ido mana anggo ibu itu halak bata kon bisa ada sisi. Dak pola perlu minta maaf tu dongan. Edang merdosa to. Tu de batama ho mangido hasisan di dosam. Baru pauba maroham. Ay molo si minta maaf non nga to homa itu. Buluboy niyan umbapat ay minta maaf ay nagudang dosap tu ay namuse. Gabi terang kak mazol maon gabi hira di batati. Gabi lam tabbau hupta. Jadi molo hudo ekstrim, janganlah minta maaf kepada orang lain. Alese sama dosa ni dongamu na merdosa tuho ido. Asa di sesa di bata dosam. Deido tangyak tay sesa madosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Wow. Sesama dosaku tagati mazui. Sesama dosaku ali Tuhan. Asa tersesau dosa nidongan na merdosa tuau. Alani dak singo to bedosa nidongan. Jidak pola perlu atong minta maaf akan na merdosa kan. Alay nunga tapangido hasesaan ni dosa tu de bata. Pola no salah to kalak bata mandokon kalimati. Sesama dosa nami songot panesa nami. Deido tarok. Ditangyak tay, sesama dosa nami songot panesa nami. Lapatan na rak mahita Tuhan manesa dosa ki. Baru disabung mamuse di dosa nidongan na merdosa tuhami. Si pinahingot-hingot matongi, di dosa nidongan on. Ay naguda nga dosa na. Gabedak kaya hita tikos bertobat. Jadi molo didok makirim siya kaluaw manang haluaw siya debata hiduplah dengan pertama jujur di hadapan Tuhan bahwa Tuhan akan mendengar segala doa dan permohonan kita. Tuhan akan senantiasa memberi kehidupan baru di dalam pengharapan kita. Jadi berharap tu debata ido di minggu ape patuluhonon bersiap mahita menyambut Yesus Kristus nagabe haluaon dihita. Anu ngaroy ba na tu portibion ala ni dosata. Jedos dihita sudi. Pedosa di hadapan Tuhan, maka Tuhan yang mampu mengampuni dosa kita. Bagi siapa? Orang yang mau mengaku dosanya di hadapan Tuhan. Dan orang yang jujur kepada Tuhan mendengar, aku
mendengar suara Tuhan dan suara permintaanku didengar oleh Tuhan. Jadi menanti kedatangan Tuhan Yesus di dalam pesta Natal nanti, kita mempunyai keselamatan yang sempurna. Selanjutnya di paingot si Mika ma di jami tahun. Pai baruon nama musay saluhuna. Bau-baon na saluhuna ngulut tahun. Asanak pehita di bagasan keterpurukan, robaon na do musay. Sudah hancur Yerusalem, bait suci yang di Yerusalem tidak lagi benar dipakai dan dihancurkan. Kehidupan manusia tidak lagi beribadah kepada Tuhan. Alay paulahon ni debatado na sida muse. Idok nakingas yang bisir, laut, dohok laut, gunung dengan gunung, semua akan diperbaharui. Molo tapaingot noeng, Tuhan akan baharui nanti segala sesuatu yang terjadi di Sumatera Utara, Sumatera Barat, Aceh, yang menjadi pembawa penderitaan bagi kita karena hujan deras, longsor terjadi, banjir terjadi, bekas-bekas kayu, gelondongan itu menghancurkan rumah-rumah. Nagudangan noeng dang dapot dobe na tertanam, na mau jalan rumah hancur tidak dapat diperbaiki. Kapan itu bisa dipulihkan? Tuhan akan memberi waktu. Didok, idaun di musuhku may sogot. Jadi hukupan ni haurahon buhina. Iba naman dok, di dia do Jehovah de batam. Jadi mula dong nguhum siak kita contoh na dia kana masai. Dohonon nama, di dia do de batam nama nolok ko. Tua kahuta na hona bajir noengi. Na longsor, akar rumah-rumah na hancur berantakan. Daulo do jol mamado ala ni dosa ni Sumatera Utara do banda yuhum di Batai. Jala Roma sibolis madok manang musutta. Idia de Batam. Tu gereja nami dihakai seyagul sahat tu kursi. Lumpur. Tuhan itu hatop di Karijuya sabui naktuari marnata lisi. Semua menderita. Bagaimana kita membantu ini di dalam kehidupan kita? Taruhum dohitan waeng di ngulut tahun. Ido. Anak-anak kami mahasiswa ada yang nilainya terpuruk. Itu adalah rimas ni debata. Edang denggan atau setia melakukan segala sesuatu tuntutan ilmu yang harus diperjuangkan. Iparmeam-meam. Ipakai mahasiswa do noek tiki lau mabolokon tiki nai dang nagabe belajar. Molo nilai na turun. Dosen do nasalain na muse. Adong goyate. Sadarilah itu hai mahasiswa. Kadang-kadang perjuangan papa dan mama memberi kuliahmu untuk masa depan yang hebat. Tetapi engkau sia-siakan dalam waktumu yang minim ini. Hanya 4 atau 5 sampai 6 tahun. Hati-hati. Tuhan akan menghukummu di sana. Dan akui itu bahwa Tuhan menghukummu karena dosamu. Bukan karena orang lain. Pergunakanlah waktu yang baik untuk Tuhan. Dan berharap kepada Tuhan juru selamatmu. Setiap orang akan menikmati keselamatan itu. Nungaroari paulihon parit ni Jehovah nina simika. Asa di bagasan pemulihani dapat tita las niroha. Alani marhiti hamubau niroha ma. Pauba maroham dia dopan ni debata lau makirim pasu-pasu nasiat debata di haluaon na pinatupanay. Ay di palua debatado bangsonay sian hahulumon tu hatiuron. Tuhan memberi terang dalam perjalanan hidup kita. Alani molo makirip pita dia dopan di debata di sude pangulmiton di ngulutai tarpasu-pasu mahita. Jala dapot tita makalas niroha. Jala toktong di bagasan padonganion ni debata di pardalanan ni nguluta. Na inalongan di bagasan guarni Tuhan ta Yesus Kristus. Menanti kedatangan Tuhan yang menyelamatkan dengan hati tulus dan sungguh-sungguh. Bukan mengandalkan kekuatan.
Jadi unak pala tabay naka kekuatan ning ulu taon alay makirim ma di pasu-pasu ni debata songon si Mika. Unang menyalahkan orang lain, alay menyadarkan diri di dalam kehidupan yang salah di hadapan Tuhan dan mau berubah. Jalo ma haporseaon na mangulu siya Tuhata Yesus Kristus asa dilehot tuho toktong pasu-pasu na gudang ima roha nasonang. Di Pesalmen 20 ayat 6 dohot pitu didok, pinuji majahuba anong nga ditangihon suara ni sobaki. Pinuji majahuba anong nga ditangihon suara ni sobaki. Aku yakin Tuhan mendengar suara persembahan syukur saya. Ayat pitu didok di Pesalmen 20. Jehovah do pargogokku dohot lobu-lobuku marhaposan tuibana doahu. Jadi dapotan pangurupio nau asa marulupulo marohaku jala pujian nedeku ma ibana. Bersukacitalah senantiasa di dalam Tuhan. Filipi 4 ayat 4. Sekali lagi kukatakan, bersukacitalah di dalam Tuhan. Molongata puji debata di ulup-ulup ta sonero ni parpesalme ni. Dapat tita ma pasu-pasu na gudang imaroha na sonang. Makirim ma dihamu Tuhamu, makirim ma hamu tu debata si palua hita na mangaleo Yesus Kristus nagabi halua do tanguluata. Bersiaplah dalam minggu Advent ini menyambut kelahiran Kristus dan menyambut tahun 2026 yang Tuhan anugerahkan. Maka sukacitamu akan penuh dan berkat Tuhan akan berkelimpahan bagimu. Amin. Maulia tema dihoali Tuhan. Nungataruli hami di pasu-pasu marhite hasit tongan ni atam. Pos dorohanami. Todim na badiyaima mapargogoy kami. Asa dihalungut torohanami hoali debatasi paluahami na mangalehon hatuaon nami. Posmarohanami mardalan di Portibion hati uromo matoktong molo huadupihami hagolapon. Leonomo mahagogon molo dibaga sa hagaleo kami. Lehonomo mapulapul na sumurung molo dibaga sa nakaparukilo do si taonon. Ay hodo na hinirim ni rohanami ali Tuhan si palua hami. Atong jalo may saluhut na gabi tangiang nami tuho. Nahupasahat tami marhiti anak mo, Tuhan Yesus Kristus si palua jala si Pangulo hami. Amen. Angkot nilungani
Atani di bata o jahan ni hapor seota lau pasahaton piliata tu di bata marhite huriana. Tersurat di buku Heber bidu 10 ayat 10 sonon do didok. Alay unang malupahamo mabahen nadinggan dohot mangulahon asiniroha. Dihalo mohod debatado akapilian si songoni. Amen. Martangiang mahita pasahat to piliat tatu debata. Ali Tuhan debata manami na di banuagijang. Di parhato pot rohanami do sianuduk ni rohanami. Hodo mual ni nasa ulibasa na mauliutos. Upasahat kami matuho pilian hamuleteon nami. Say jalo may jala pasu-pasu.
Asa gabedalan panidangion parsaora dohot ulaw na siniroha di huriamon. Bahen mangulo nami gabi pilian na hobar tulomo ni roham. Jala parsidohot parohon harajaom mo. Iholong ni roha, dihasitongan, dohot hadameon na siyan hoy disadok portibion. Buhay marohanami marhiti tordim. Asa toktong madok mauliate hami tuho. Di bagasan guar ni anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata manami na di Banua Gijang. Mauliate dohot puji-pujian madipasahatami tuho. Ala parsaoran nami dohot ho di minggu apen patuluhonon. Jalo masaluhu nai gabi pilihan dohot hasangapod di goarmu. Ajarhom matuhami aturammu. Unak tadikko kami. Patonggor mamatam. Asa toktong huidahami hatiuro di pardalanan nami di Portibion marhiti hatuaon nasian ho. Pargogoy mahami marhiti hasitongan ni hatam. Padaw mahami siyan nasa poda nalipe say tangihon mahami diaka dalan nami dohot pangiduan nami. Asa tugihonon muhami, tuhaluaon nasikop, jala carjalohami masaluhu na, haluaw ni marhite hasi dohot holong ni roham, di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Ali ama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmo, say Roma harajaomo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leo madihami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nido ngan na mardosa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Hai ho. Mulak mahamu di bagasal las ni roha, jala-jalo hamu mapasu-pasu ni debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu, jala asi marohana midahamu. Di dopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu, jala di parsaorhon madamena, tutod di munabi. Amin. Amin. Amin.
Salam Advent bagi kita semua. Coming soon. Ibadah perayaan Malam Natal GKPI Padang Bulan Medan. Rabu, 24 Desember 2025, pukul 19 WIB, mari datang dan rayakan Natal dengan penuh syukur. Kristus telah lahir bagi kita. Sampai jumpa di ibadah Malam Natal GKPI Padang Bulan Medan, 24 Desember 2025. Tuhan Yesus memberkati.